El grito de Laura rasgó la noche como un trueno en el Cantábrico. Y en ese instante supe que todo lo que habíamos construido en secreto se derrumbaba como las olas contra los acantilados de Santander. Maldita seas. Ana. Esto es tu culpa. Siempre ha sido tu culpa. Espetó. Su voz quebrada por el odio y algo más profundo. Algo que negaba con cada fibra de su ser alfa. Y yo. Con la sangre goteando de mi sien sobre el suelo húmedo de la cueva. Solo pude mirarla. Sintiendo como el corazón se me partía en dos pedazos irreconciliables, amor y traición. Entrelazados como las raíces de los robles centenarios de Liébana. Me llamo Ana. Y en Santander. Donde el mar besa la tierra con furia eterna. Nací para ser la sombra de mi familia. Los Ruiz. Pescadores endurecidos por el viento norteño que no perdonan ni a Dios ni al diablo. Crecí en un barrio obrero de la capital cántabra. Entre redes de lino saladas y el olor a sardinas ahumadas que impregnaba nuestras vidas como un estigma. Mi madre. Viuda desde que yo tenía 10 años. Me crió con la convicción de que las mujeres como nosotras no teníamos espacio para debilidades, el mar no llora. Ana. Y tú tampoco lo harás. Pero el mar miente, llora en tormentas. Y yo. Desde niña. Sentía tormentas en mi interior que no podía nombrar. No era solo la soledad de una hija única en una casa de hombres ausentes, era el modo en que mis ojos se demoraban en las curvas de las muchachas del puerto. En cómo el roce accidental de una mano me hacía arder como el sol de agosto en la playa de El Sardinero. Laura era lo opuesto a mí, la alfa indiscutible de las familias adineradas. Los dueños de las bodegas que exportaban vino de Rioja a medio mundo. Pero con raíces en las montañas de Cantabria. Su familia. Los Vega. Nos odiaba desde generaciones. Desde aquella disputa por unas tierras costeras en los años 50 que dejó a mi abuelo arruinado y a su bisabuelo enriquecido con mentiras y papeles falsos. Laura. Con sus 28 años. Era la heredera, alta. De hombros anchos como los de un marinero. Cabello negro cortado a lo chico que le caía rebelde sobre la frente. Y ojos azules que cortaban como el acero de las navajas que usábamos para destripar peces. La vi por primera vez en la Feria de la Virgen del Mar. Cuando yo tenía 22 y ella 25. Estaba rodeada de admiradores. Riendo con esa voz grave que hacía vibrar el aire. Vestida con un vestido rojo que contrastaba con su piel oliva. Como si desafiara al mundo a mirarla de frente. Yo. Trabajando en un puesto de mariscos. La serví un plato de rabas. Y cuando nuestras manos se rozaron. Sentí un chispazo que me dejó sin aliento. Ella me miró. Solo un segundo. Pero fue suficiente para que el odio familiar se tiñera de algo prohibido. No nos hablamos entonces. Santander es una ciudad pequeña. De plazas empedradas y secretos susurrados en las tabernas de la calle Burgos. Donde el vino tinto fluye como la sangre en las venas. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso que en España llamamos el sino. Nos juntó de nuevo un año después. En una tormenta que azotó la costa como la ira de los antiguos dioses cántabros. Yo había salido a recoger redes en la playa de Mataleñas. Desafiando la lluvia que caía en cortinas grises. Cuando mi barca volcó. El frío del agua me caló hasta los huesos. Y luché contra las olas. Gritando en vano. Fue Laura quien me sacó, la vi aparecer en su yate familiar. Con el cabello empapado pegado a la cara. Extendiendo una mano fuerte que me aferró como un salvavidas. Agarra. Idiota. ¿Quieres ahogarte por orgullo, Ruiz? Me espetó. Pero en su voz había pánico. No solo desprecio. La llevó a su mansión en el monte. Una de esas casas señoriales con vistas al faro de Cabo Mayor.
donde el viento aúlla como un lobo herido. Me envolvió en toallas calientes. Me dio brandy de su bodega privada. Y mientras el fuego crepitaba en la chimenea de piedra. Nos miramos. Gracias. Murmuré. Temblando no solo por el frío. Ella se sentó a mi lado. Demasiado cerca. Y el silencio se cargó de electricidad. No lo hice por ti. Ana. Lo hice porque no soporto ver a alguien hundirse. Mentía. Y yo lo sabía. Esa noche. Entre confidencias robadas, ella hablando de la presión de ser la alfa de su familia. La que debía casarse con un empresario para sellar alianzas, yo confesando mi soledad. Mi secreto de amar a las mujeres en un mundo que aún susurraba marimacho. Algo se rompió. Sus labios rozaron los míos. Un beso torpe. Salado por el mar. Que nos dejó a ambas jadeando. Fue el comienzo de nuestra locura, encuentros clandestinos en las calas ocultas de la costa. Donde el mar testigo guardaba nuestros susurros. Laura me llamaba mi Omega. No en broma. Sino con esa posesividad tierna que me hacía sentir vista. Deseada. No solo como la hija de pescadores. Sino como Ana. La mujer que ardía por ella. Pero los secretos en Santander duran lo que un vendaval, 3 meses. Y ya olían a traición. Su familia planeaba su compromiso con Diego. Un banquero de Bilbao. Un hombre anodino pero apropiado para los Vega. Es solo un contrato. Ana. No significa nada. Me juraba ella en las sombras de la cueva de El Cabrero. Un rincón olvidado donde nos refugiábamos. Tallado por el mar en la falda de los picos de Europa. Yo asentía. Pero el veneno de los celos me carcomía. Una noche. En un arrebato. Le conté todo a mi prima Carmen. La única que sabía de mi inclinación. Es una Vega. Ana. Te destrozará como a tu abuelo. Sus palabras me envenenaron. Y en mi estupidez. Le escribí una carta anónima a la madre de Laura. Insinuando indecencias que mancharían el apellido. No firmé. Pero el perfume de mi jabón de romero del mercado de la Esperanza la delató. Laura lo descubrió al día siguiente, su madre la confrontó. Y ella, herida en su orgullo alfa, me buscó en la playa. ¿Fuiste tú? ¿Esa carta asquerosa? Me gritó frente a la taberna de mi tío. Con testigos que murmuraban como el viento en las hojas de los castaños. Yo negué. Lágrimas en los ojos. Pero ella vio la culpa en mi silencio. Eres una traidora. Todo este tiempo. Fingiendo amor para vengarte. Huí. Pero el destino nos unió de nuevo en esa fatídica noche de noviembre. Cuando una riada inesperada, causada por las lluvias torrenciales que azotan Cantabria como plagas bíblicas, nos atrapó a ambas en la cueva. Yo había ido allí a pensar. A llorar por nuestra ruptura, ella. A buscar respuestas. Armada con una linterna y el fuego de la rabia. El agua subió rápido. Como la marea de traiciones que nos ahogaba. Resbalé en las rocas resbaladizas. Golpeándome la cabeza contra una estalagmita. Y la sangre brotó caliente. Tiñendo el charco a mis pies. Laura me alcanzó. Me levantó. Pero en lugar de consuelo. Su rostro era una máscara de furia. Mírate. Ensangrentada aquí. Como si esto fuera un drama de tus novelas baratas. Pero no. Ana. Tú me sedujiste. Me arrastraste a esto. Yo era libre antes de ti. Sus palabras me apuñalaron más que la herida, ¿seducirla?
Yo. La débil. La omega. Seduciendo a la intocable alfa. El agua nos rodeaba. Fría como el rechazo. Y en ese momento. Con la linterna parpadeando sombras grotescas en las paredes. Reviví todo, los besos robados en la fuente de las Nereidas. Las promesas susurradas bajo la luna llena sobre la bahía de Santander. El modo en que su mano en mi cintura me hacía sentir invencible. Pero retrocedamos. Porque para entender esa cueva, esa sangre y esa acusación que aún resuena en mis pesadillas, hay que desentrañar los hilos de nuestro enredo, tejidos con la crudeza de la lana cántabra y la dulzura traicionera del vino de la región. Después de ese primer beso en su mansión, Laura y yo nos convertimos en fantasmas de nosotras mismas, diurnas. Éramos enemigas por herencia, ella pasando en su Audi por el puerto, ignorándome con desdén fingido, yo vendiendo mi captura en el mercado de la plaza porticada, fingiendo desprecio por la señoritinga que olía a perfume francés. Pero de noche, Santander se transformaba en nuestro cómplice. Nos veíamos en el Parque de la Magdalena, donde los pavos reales graznaban como chismosos. O en las ruinas del Palacio de los Gondra, donde el eco de nuestras risas se perdía en la niebla marina. Laura era un torbellino, hablaba de su padre. El patriarca Vega que la había moldeado a golpes de expectativas. Se alfa o muere intentándolo. Hija. Contaba cómo. Desde niña. La vestían de chico para que aprendiera a cazar en los bosques de Valderredible. Como su madre la vigilaba como a una yegua de cría. Lista para el establo matrimonial. No quiero ser su trofeo. Ana. Contigo. Contigo soy yo. Y yo. Dios. Como la amaba por eso. Le confesé mis miedos, el rechazo de mi madre cuando. A los 17. Pilló un beso robado con una turista en la playa de la Magdalena. Las Ruiz no somos de esas. Ana. Arréglate o te echo. Me arreglé. Por supuesto, enterré mi verdad bajo capas de trabajo y silencio. Pero con Laura. Florecía. Nuestras caricias eran castas. Urgentes, dedos entrelazados bajo las estrellas. Cabezas apoyadas en hombros mientras el mar cantaba nanas furiosas. Era romántico. Humano. Como las baladas de los trovadores medievales que se susurran en las fiestas de San Sebastián en La Maja. Sin embargo, el conflicto latía bajo la superficie. Como las corrientes traidoras del Golfo de Vizcaya. Su compromiso con Diego se acercaba. Anunciado en La Brújula. El periódico local que chismorrea más que las vecinas de Somocuevas. Boda del año en la Catedral de la Asunción. Decían los titulares. Y yo lo leía en el kiosco de la calle Calderón de la Barca. Con el estómago revuelto como un barco en tormenta. Laura lo minimizaba, es política. Ana. Mi familia necesita su dinero para expandir las viñas a la Rioja Alta. Pero yo veía las fotos, ya en un evento en el Palacio de la Magdalena. Su brazo enlazado al de él. Sonriendo con esa frialdad que reservaba para el mundo. Los celos me carcomían. Un veneno verde que me hacía cuestionar todo. ¿Era yo solo un capricho? ¿Una rebelión contra su jaula dorada? ¿O ella me amaba de verdad? Como juraba en las madrugadas. ¿Cuando su aliento cálido contra mi cuello prometía eternidades? La primera grieta seria llegó en agosto. Durante las fiestas de Santiago. Santander bullía de fuegos artificiales y verbenas. El humo de las sardinas asadas mezclándose con el perfume de las hortensias en los jardines del Pereda. Nos escabullimos a la ermita de la Bien Aparecida. En las colinas. Donde las peregrinas rezan por milagros imposibles. Allí.
bajo el crucifijo de madera tallada. Le pedí claridad, Laura. ¿Qué somos? ¿Esto es real o solo un sueño que se evaporará con el amanecer? Ella se tensó. Su mandíbula cuadrada endureciéndose como la piedra caliza de las cuevas. No me presiones. Ana. Mi mundo no es como el tuyo. Si salimos. Nos destrozan, a ti te llaman zorra del puerto. A mí me desheredan y me cuelgan la etiqueta de anormal en todas las reuniones de la alta sociedad cántabra. Sus palabras dolieron. Pero entendí, en España. Incluso en 2025. El amor como el nuestro aún tropieza con prejuicios ancestrales. Disfrazados de tradición. La abracé. Perdonándola. Pero la semilla de la duda germinó. Entonces vino la carta. Mi prima Carmen. Con su lengua viperina afilada en las tabernas de Barcena Mayor. Me convenció, Ana. Las Vegas son serpientes. Escribe eso. Haz que su madre sepa la verdad. Y quizás Laura elija. Fue un error garrafal. Nacido de la desesperación de una Omega que se siente invisible. La carta. Garabateada en papel barato del supermercado de El Corte Inglés. Llegó a manos de doña Isabel Vega. La matriarca de hierro que gobierna la familia como una reina medieval. El escándalo estalló, Laura me confrontó en el puerto. Bajo la lluvia que caía como lágrimas de los cielos cántabros. Confiesa. Ese perfume de romero. Solo tú lo usas. Como una marca de ganado. Grité que no. Que era un malentendido. Pero ella vio la mentira en mis ojos huidizos. Me has usado. Ana. Tu familia siempre ha querido venganza. Y yo caí como una tonta. Se fue. Dejando un vacío que el viento del norte no podía llenar. Los meses siguientes fueron un purgatorio. Yo volvía a mi rutina, redes al amanecer. El salitre en las manos. Mi madre mirándome con sospecha creciente. Estás flaca. Hija. ¿Algún hombre te ha roto el corazón? Mentí. Como siempre. Laura. Por su parte. Aceleró la boda. Posando para fotos en la revista de Cantabria. Su sonrisa una máscara de porcelana. Pero los rumores corrían, la Alfa Vega con una Ruiz. ¡Qué escándalo! Alguien, quizás un sirviente sobornado, había visto nuestras sombras en la cala de Somocuevas. La presión montaba. Y en mi estupidez. Busqué refugio en la cueva de El Cabrero. Ese útero de piedra donde el mar susurra secretos antiguos. Aquella noche de noviembre. El cielo se abrió como una herida. Las lluvias, furiosas como las de la riada del 84 que arrasó pueblos enteros en Soba. Hincharon los ríos y desbordaron la costa. Yo estaba en la cueva. Acurrucada contra la pared. Llorando por lo perdido. Cuando oí su voz, Ana. Sal de ahí. El agua sube. Era Laura. Con una linterna en la mano. El rostro pálido bajo la lluvia. Había venido a... ¿Qué? ¿A gritarme más? ¿A suplicar? Pero el destino intervino, una ola traicionera irrumpió por la entrada. Arrastrándonos a ambas al interior. Caí. Mi cabeza chocando contra la roca. Y el mundo se tiñó de rojo. Cuando desperté. Ella me sostenía. Pero sus ojos eran pozos de ira. Despierta. Maldita. No morirás aquí. No antes de que admitas que me sedujiste para destruirme. Sus palabras me golpearon más que la piedra. ¿Seducirla? Yo.
Con mi timidez de puerto. ¿Seduciendo a la mujer que comandaba salas de juntas y cacerías? El agua nos llegaba a las rodillas. Fría como el rechazo. Y en ese caos. El pasado se arremolinó, los momentos tiernos. Las promesas rotas. La carta que ahora veía como mi mayor traición. La cueva se cerraba sobre nosotras como las garras de un antiguo leviatán cántabro. El agua subiendo implacable. Lamiendo nuestras piernas como lenguas de duda. Mi sangre se mezclaba con las gotas salinas. Un río rojo que simbolizaba todo lo que habíamos derramado, confianza. Inocencia. Amor. Laura me zarandeaba. Su fuerza alfa evidente en los brazos que me sostenían. Pero su voz era un látigo. Dilo. Ana. Admite que todo fue un plan. Que usaste tu debilidad para enredarme. Para que yo, la fuerte, cayera en tu trampa. Tosí. El sabor metálico en la boca. Y la miré a los ojos. Esos ojos azules que una vez me habían prometido cielos eternos. ¿Seducirte? Laura. ¿Tú crees que yo, una simple pescadera, podría seducir a la reina de Santander? Fuiste tú quien me salvó. Tú quien me besó primero. Yo solo amé. El agua nos llegaba al pecho ahora. Y la linterna parpadeaba, proyectando sombras danzantes que parecían testigos mudos de nuestra tragedia. Ella soltó una risa amarga. Eco en las paredes húmedas. Amor. Qué palabra tan patética para tu venganza. Mi familia lo supo todo, la carta. Los encuentros. Incluso esa vez en la ermita donde nos vieron rezar. O besarnos. Mi madre me encerró. Ana. Diego rompió el compromiso. Y ahora los Vegas son el hazmerreír de toda Cantabria. ¿Y por qué? Por ti. Por tu seducción barata. Lágrimas se mezclaban con el agua en su rostro. Y por primera vez vi la fractura en su armadura, la alfa herida. No por la pérdida de un prometido, sino por el amor que negaba. Me incorporé, ignorando el dolor punzante en la sien. Y le tomé la mano. No fue seducción. Idiota. Fue amor verdadero. El que duele porque es real. La carta. Sí. La escribí. En un momento de pánico. Pensando que te perdería para siempre. Pero no para destruirte. Sino para liberarte. Quería que eligieras. Laura. A mí. O a tu jaula. El silencio cayó como una ola. Roto solo por el goteo de las estalactitas y el rugido distante del mar. Ella retiró la mano. Pero no con rabia. Sino con temblor. Elegir. ¿Y qué elegí? Te odio por hacerme cuestionar todo. Mi padre me desheredó anoche. Gritando que soy una vergüenza. Una mujer que yace con mujeres como en los cuentos paganos de las cuevas. Mi madre lloró. Diciendo que arruiné siglos de sangre vega. ¿Y Diego? Él lo sabía. Ana. Sabía de nosotras y aún así fingió. Hasta que la vergüenza lo ahuyentó. Su confesión colgaba en el aire. Pesada como la niebla de la ría de San Martín. Yo. Con el corazón latiendo al ritmo de las olas. Extendí la mano de nuevo. Entonces. ¿Por qué estás aquí? ¿Por qué me buscas en esta tumba de piedra en lugar de huir a tus viñas seguras? Ella dudó. El agua ahora a la barbilla. Forzándonos a trepar por una repisa rocosa. La linterna se apagó por un momento. Y en la oscuridad absoluta.
Solo el tacto de su piel contra la mía nos unía. ¿Por qué? Porque no puedo odiarte del todo. Porque cada noche, desde que nos separamos, sueño con tu risa en la playa. Con tu mano en mi espalda cuando bailamos en secreto en la verbena de la mar. Eres mi debilidad, Ana. Mi omega que me hace humana. La luz volvió. Tenue. Y la vi, vulnerable. La alfa despojada de su corona. Con el cabello pegado al rostro como algas marinas. El agua seguía subiendo. Pero en ese instante, el mundo se detuvo. La besé. No con pasión, sino con la ternura de quien perdona y pide perdón. Sus labios, fríos por el agua, se abrieron a mí. Y por un segundo, fuimos solo dos mujeres en una cueva ancestral, lavadas por el mar de nuestras culpas. Pero el clímax llegó como un rayo, un estruendo. Y la entrada se obstruyó con rocas desprendidas por la riada. El pánico nos invadió. Estamos atrapadas. Grité. Y Laura, recuperando su instinto alfa, palpó las paredes. Hay una salida lateral. Hacia las minas abandonadas de Udías. Pero hay que nadar contra la corriente. Dudé. La herida palpitando. La sangre nublando mi visión. No puedo. Estoy débil. Ella me miró. Y en sus ojos vi el conflicto. Salvarme significaba admitir que me amaba más que a su orgullo. ¿Puedes? Ana. Por mí. Como yo por ti aquella noche en el yate. Me cargó. Su fuerza un bálsamo. Y nos sumergimos en la oscuridad acuosa. Luchando contra el torrente que nos arrastraba como peces en red. Emergimos tosiendo en un túnel angosto. El aire viciado oliendo a tierra húmeda y olvido. Allí, exhaustas, colapsamos. Lo siento, murmuró ella, acurrucándome contra su pecho. Por culparte. Por no ver que tu carta era un grito de amor torpe. No de odio. Yo sollocé. El alivio mezclándose con el dolor. Y yo por escribirla. Pero Laura. ¿Qué ahora? Nuestras familias nos matarán. Ella rió suavemente. Un sonido como campanas en la niebla de Santoña. Que lo intenten. He perdido todo por ti. Pero lo ganaría de nuevo. Huyamos. Ana. A las montañas. O a Galicia si hace falta. Empecemos de cero. Sin alfas ni omegas. Solo nosotras. El rescate llegó al alba, bomberos de Santander. Alertados por mi madre que había visto mi barca abandonada. Nos sacaron envueltas en mantas. Bajo el sol pálido que teñía el Cantábrico de oro. Las noticias lo titularon Milagro en la cueva, 2 enemigas salvadas por el mar. Pero para nosotras fue más, un renacer. Las familias rugieron, los Vega cortaron lazos. Los Ruiz me repudiaron temporalmente. Pero el escándalo se diluyó en los chismes de las plazas. Como la espuma en la arena. Hoy. Un año después. Vivimos en una casita en las afueras de Liencres. Donde el viento susurra promesas en lugar de maldiciones. Laura dejó las viñas por un pequeño negocio de guías turísticas por las cuevas. Y yo. Redes por un taller de artesanía marina. No es perfecto, hay noches en que los fantasmas del pasado nos visitan. Discusiones sobre qué pasaría si. Pero nos miramos y recordamos la sangre en la piedra. La acusación que se convirtió en confesión. Santander nos forjó en fuego y agua. Y en su crudeza española.
Encontramos humanidad, el amor no es seducción ni traición, sino elección diaria. Valiente como enfrentar una tormenta en mar abierto. Y así. Ensangrentadas pero enteras. Aprendimos que las enemigas pueden ser amantes. Y las cuevas. No tumbas. Sino úteros de nuevo comienzo.